Machas milier he fuair ach an dú hemi anhiar san brúin me chumul Gaelic erin agus yeah. So ma dhéisi sé bhrí chud Gaelic chluinnig sé an fuaim na stríce na chluinnig sé an Gaelic leois na Gaelic íist agus thula dóchaint mar siud ach cadhic. Well an Gaelic erin rachadí go go tríc. Cha dahrí an sa thula co hexa a rachadí go tríc gannach. Agus cha dahrí go an Gaelic erin a bhain. Hen daharach seo beo fest an an íle agus an an áitín Gaelic go háirí áitín Gaelic an an Earra-Ghàidheal. A réad Niels Holmer chai na an an mór an chohexin an an Gaelic erin. Cha dahrí agus éirí hibh feta agus agus feta. A bharach go sin cha dahrí agus ATHI is a dhé. Chai feta na feta rutbek na batíce. Rachadí ar bhé ar feta no ATHI is a dhé. Agus bí a gahrach go tríc an Gaelic chomasa agus Gaelic íle a chanin an dahrach a Gaelic erin agus an dahrach hecn dulchaint seo. Mar is tríce bí a dul na agus rí hibh uim in ránach. Scríb Alistair Scouller, one of the more obvious distinguishing features of Colonsay Gaelic, as in other Argyll dialects, is the appearance of in the presence of a nasal consonant, where other dialects have a. Agus sean differ a smó etar an dahrach a Gaelic sean differ a smó etar an dahrach an an erin agus an dahrach an sa bhórchútaí Earra-Ghàidheal. Bheith ahrach céine dí sin ahrach an an íle agus comasa a Gaelic Gaelic hibh hua chin tíre agus ag na dóchaint a bhaidí Argyllshire. Scríb Niels Holmer that arises on the Argyllshire in a northern Kintyre from in contact with the nasal consonants. Ach, charó anún ahrach an Gaelic an tuamh chin tíre. An a hit chai AI na a cha dahrí rí hibh uim an ránacha. Get a bhain dahrach seo go mé cumanta an an Earra-Ghàidheal charóa an an Gaelic rachling ítir. Sláidir an cíal at a Gaelic erin agus Gaelic rachling go cínteach agus chanil ach an go mánach luch labhart tuag sin cécha chéile. Ach chanin na dulchaintin seo agus na má bharalsa slúach fer a iomadach chéanach a hec na Gael.